kupnop pen bang hiam cih leh lungdam kohna hi ven maw. Ina lungdam kohna hih, lungdam kohna, lungdam koh pawi, lungdam koh thu, ina Thanksgiving mate, Thanksgiving month, lungdam kha i cih ciangin ah i lungsim pen, i lungsim sungah tampi hong om ding ve. Topa i lungdam thu koh dingin ah bang ngah takpi ka hiam cih khat maw. Kei hong ngaihsunsun kai ve hih, mipi a ding hong ngaihsutsak pong kai ve, ken kei um muang a maw. Ina pawlkhatte pen hih, tua ciang tukum mahmah pen bang a leh i bulphuhpi pen a za sagih bang ngah kha leh thupha ngah kha hi maw kai ve. A za sagih thupha ngah kha. Ahi zongah pen hih a za sagih thupha ngah kum, ahih kei leh hih lungdam koh kha i cih ah khawng kisi zawsop thei maw. Khawng kituah sia zawsop thei. I nu in hong sihsan maw, i pa in sihsan maw, ahih kei leh zato tam veipi tung maw, ahih kei leh i sanggamte khat, i meltheihte khat hong si maw, ahi zong maw tawh. In haksatna tuamtuam ci ni, lungkham nading tuamtuam. Kibai ni maw, tampi om in te khat le khat kibang ken cinah om zawsop thei ve. Tua hi ciangah hih dan a i ngaihsut teh, tua hi leh lungdam koh, koici lungdam koh takpi ding hiam? A koh, koi dan a koh ding pen ahi takpi mah diam cia kingaihsun kha thei maw? A om takpi mah hiam cia kingaihsun thei hi. Hang inah haksatna kawmkalah lungdam kohna cih thu tua tawm khat a kikum nuam hi hang. Halleluiah. Haksatna tungtawnah lungdam kohna bang hang hiam cih leh, en thupha, lungdam i koh ding i cih a thupha lian bek mah kingaihsun kha thei zel e, ei mihingte pen. Ai, a taktak a pen tua ding hi lo zaw inah, lungdam kohna i cih teh i ngah thupha ahih kei leh i sum le pai, i khasum bek hi tuan lo hi. Halleluiah. In i tuak theih ding haksatna pana i kipelhna zong lungdam kohna dinga a kicing khin hi. Amen. Inah accident dinga kilawm, ahih kei leh accident dektaka i accident lohna zong lungdam koh huai hi. Inah i deih teng i ngah maninah iPhone 17 hi a tua pen, iPhone 17 i ngah maninah cih lungdam thu ko ding, tua hi masa lo hi, thupha i cih pen. Hang inah Pasian hong ompihna mahmah, Pasian tapa hong piakkhiatna mahmah pen tua thupha lian pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Inah tua ahih manin tua maikal cianginah nipi ni thum ni maw tawh Sunday school te hi pre-Thanksgiving nei ding hi hang. Inah tua i zaksak zel maw, tua pen nu le paten zong a kiphawksak hi ni, vaiba pan zong ki-remind lai ding hi. Inah sang khak ta ding maw tawh. Inah Bodahu ni hi inah nai 1 pan nai 4 kikal sung teng hiah naupangte, Sunday school naupangte hong kha un, nu le pa hong pai nuam hong pai un maw tawh. Inah naupangte tawh hun la khawm ding hi hang. Thanksgiving lungdam koh pawi, lungdam kohna maw tawh. Inah naupangte bawlpih ngeingai ding hi hang. Halleluiah. Inah hih lungdam kohna i cih cianginah, i Lai Siangtho tawm khat vei en kik dih ni guai. Hehpihna tak tawh PowerPoint tenah hong om ahi thei a le maw. Inah i vekin a sim kik ni ei, bangmah hi ta leh. Halleluiah. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, ama phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Hih pen a buppi inah a simhuai khat hi. Amen. Inah hita ken hong sim ninah, gam khempeuh dinan den zong sim khin ni teh, hong sim kik veve ninginah, gam khempeuh Late nambat 101na pan 5na, tam lo hi teh vekin a ken sim ninginah, gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Gam khempeuh aw, bang ci a leh, lungdamna na kem khinkhian un i ci a leh, ci lo, lungdamna bang ci ding? Aw gingsak ding hi a dih. Aw ging cih cianginah, i omna en phatphat om hi ti le la ci hi a leh, hi lo. Bang a bang cih kul, action kisam hi. Halleluiah. I genkhiat kul hi, i lam kul hi, i dian kul hi. Hih i expression mate, inah action om kul hi. Amen. Amen. Pawlkhat tenah bang ci a awng awng, bang ci a nui lala na hi vua. Nui a kimawk nui hi lo hi. Lungsim kicing lo a kinui hi lo hi. Topa tawh lungdam thu a ko hi a. Halleluiah. Nui dan tuamtuam om hi. Inah zan ninah, zato lamte khat tawh kiho inah, milim biate khat ci mai ni. Pasian thu um lo khat tawh. Inah Kawlte dan hi inah. Tua le amah pen zato ah, hospice cin maw, hospice. Hospice cih pen kei bang ka zak dah mahmah kammal e, hospice cih pen. Hospice cih pen a za ngei tam zaw nin, a thei zong tam zaw nin ah. Tua hospice cih mawk pen bang hiam cih leh, misi buk, misi kuante buk zong kici thei bia lai ve. Hospice cih pen zak dah mahmah kei deih het lo e maw. I sih kuan ding cianga a tawpna tua inn ah, zato lian hi nawn lo maw. Bang hiam cih leh zato, zatui tawh kikuh thei nawn lo hi ta. Zatui, zato hi nawn lo, zato ten tat nai nawn lo, saren len miau ta. Tua ciah tua hospice a kikoih, tua hospice pen, a zatui a sih dong, tua takah a si dinga kikoih hi lel ahi ve. Tua ciah kha 6 sung, a huampi ah pen, kha 3 pan kha 6 sunga si hamtang ding a cihte pen hospice a kikoih hi ve. Tua ciah ei khawng zong tua dan khawng, siavuan ten tua na pai ung cih le bel a vaisah hi ta hi ve. I kigin kei di kul ta di hi ve. Ina, ahi zongin a pawlkhatte pen hospice a om lo phamawh bel lo. Kei, tua hospice a ka sih sangin ah, bang cia, a kikepna ci mai ni maw, a dammawhte kikepna, zatui zong kisun nawn pha nawn, kipia nawn lo, kipia nawn khol lo ci ni, a nat loh nading bek, pain killer, pain medicine, pain management ding bek kikoih in. A hiang pawlkhatte in a tua ding veve kei in ah si nuam zaw hi a ci ciang tua le an ei na om o, zato pan tuak an ei na kikoih. Pawlkhatte hospice khat sang tang ci ni. A hiang tu nasepna gam hi in ah pawlkhatte pen innkuanpihte a kem ding om lo, a dam lo zaw kum khat kum nih pha ta, kei ta cancer ahi zong mai zong. Tua hi ciang a pen nasep tampi kitan lua hi ciang nek le dawn ding, inn building kicing lo hi te ci in ah pawlkhatte in ah nute zong pate zong ci ni maw, innkuanpihte tua hospice a kikoih. Ci ni, tua bel a thu tuam ci ni. A khasiat huai mahmah zong tampi om maw, tang thu tuamtuam om in ah. Tu laitak hi, leitung, hi gam thumna diakdiak America i lifestyle tampi tak bel om maw, tuate pen. A takin tuak leng baih lo maw. In a thu a pen zang nop in a hiang a taka i tuak ciang baih lo. In tua hospice a om khat om in ah tua pen. Aman, amah a zatui pen, aman a lung bang cia, amah pen thu khuak, a khuak hoih nawn lo ci ni, khangno lo nawn lo. Teek nai lo no napi in ah a khuak pongman nawn lo ci mai ni maw, memory hoih nawn lo. Tua hi ciang zatui nek ding khong ne khial gawp tua hospice a kikoih. Tua le a siamahte pai, a pai tawh kituak in ah siamahte bang hang a, nang zatui hoih taka na ne lo maw, na dawn lo maw, mata hong kem ding om lo ci, om lo ci, melthei om maw, om lo, melthei om lo, nu le pa om lo, sanggam u le nau om lo, kuamah om lo, mawk ahi ve. Na khasiat huai ven, a zatui a ut bang a om. Tua le a siavuanten, aw, hih pen a sawt lo a si ding ta hi, he's dying ci maw, a si ding hi ta, a sawt lo a, tu zawh ni bangzah hiam, tua dinmun ahi teh, a hang in ah, a nat loh nading zatui tampi pia khawl ni ci kei maw. In ka gen nopna bang hiam cih leh, hih dan pen, i leitung nuntak zia tua dan hi. In ah Pasian a thu, a diakdiak Pasian thu i up loh teh, pawlpi cih bang zong om lo e maw. Ka lungsim bang phawk hiam cih pawlpi cih pen a thupi e. Pawlkhatte in ah, zani khatvei nin zong zang in ah, pawlpi in ah vantung gam hong tun lo hi, a ci kitam mahmah e maw. A taka pen pawlpi i cih pen vantung gam tun nading a kah lei hi zaw ding. Tua pen Pasian deihna hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa tawh lungdam thu ko ni. Pawlpi in ah vantung gam hong tung lo ahih teh ci a, pawlpi thupisak lo. Ahih kei leh pawl biakinn khawng kikhop lo ding hi zaw lo hi. Tua pen Satan khemna hi. Pawlpi in hong tung lo, Jesu in hong tung man mah. Yang tua Jesu kiang na tun nading a pen, a kong kah lei pen, a kong biang pen, pawlpi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah pawlpi in zong, pawlpite in ci ni, pawlpite ei a bek hi tuan lo maw. Pawlpite in zong, tua vantung gam hong tung ding thu bek a gen ding kitangsam hi. Halleluiah. In ah, zukham khat pen maw. Nang zukham na hi hangin ah Pasian hong it hi ci a zak nuam hia leh, a za nuam hia leh. Bangzah ta nasia zongin ah, a Pasian hong it mahmah hi. Pasian itna kip tawntung hi. Pasian maisak hi. A zak nop hia leh. Zak nop ahi ve. A hangin ah zukham khat, zukham hi ciang, tua gentehna bek hi maw. A dang tawh na teh leu cin. No tawh, ei tawh kituak tek nam dia maw. In ah na kiteh tek leu cin. A hangin ah, zukham kham khat khia, zudawn Pasian deih lo hi. Kikhel in. Na kikhel kul ding, na kisik kul ding hi. Tua tawh man lo. Na kisik khit ciangin ah Jesu nung na zuih kul lai ding hi, hi mawk ahi ve. A zak nop dia leh tua, zukhamte khia tua ci leh. Zak nop het lo hi. A hang pen, ei gen ding bang. A zak nop gen ding maw, zak nop lo gen ding. Halleluiah, hallo. Telsiam hia? In ah tu hun ciang pen hun nunung hi ta, am ding i cihna tia tua zia hong pai hi. In ah mi zak nop ciang ding bek tawh i gen leh pen, hell sung kitung kha ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Telsiam nim Topan thupha hong pia ta hen. In ah i kisik kul hi. I mawh le i mawhna pan i kikhel kul hi. Mawk ahi ve. Tua kikhel a tua ci a om ding ci. Hi a mawh a khial nu pen, suang ci zen. Suang tawh kideng lo in tua tah om suak hia leh. Om suak lo, Jesu in bang na ci, ciahsak in ah bang ci a leh. Khial nawn ken. I mawk hi, halleluiah. Tun ciangah hih culture, hih leitung paizia culture tawh pen Satan mah bang hi aw. Satan in ah pen Lai Siang, Jesu a zette bang zang hi a? Lai Siangtho zang hi guai. Lai Siangtho zang a maw, i khuakte hong kizet hi. Na thei vo. A hiang Satan pen a kitawng pai lo ding. Sia khawng zong nei thei lai ding maw. Lai Siangtho le Kha Siangtho i kopkhop lo a phamawh hi tun teh. Halleluiah. A lai bek tawh, a Lai Siangtho bek na cih leh kitel khial thei. A Kha Siangtho bek na cih leh, en i Kha Siangtho ei i khansa chet khawng na hi thei. Tua hi ciah a la, spirit and word cin mah tawh. A kha le a Lai Siangtho le Pasian Kha Siangtho pen i gawmkhop kul hi. Halleluiah. A telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Tua tawh i kalsuan hun ta hi. Tua hi kei leh i khuakte pen khemna tampi tuak, a diakdiak khangnote khangthakte tampi khemna tuak hi. Tua ahih manin ah Pasian, Satan in Jesu a zet ciang pen a thu dang tawh na zet masa lo, Lai Siangtho sung tua hi lo ahi hiam? Mate, en ah, Pasian tapa na takpi na hih leh Lai Siangtho vive. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tawh hong kikhemkhem ding hi. A tua hong khem pen siate zong hi thei lai, evangelistte zong hi thei. Ahih kei leh mohphu ci mai ni, tun ciang gen leng ah, siang gen mahmah leng ei pawlpi bang maw tawh. En ah i siate pen a tuam hi aw. Nung lam ah kha, upate tawh thunget ciang a pen ah, na mah lawmte pen hong khen zo mahmah uh ei. Na mahmah i kisek ta ngei ci bang uh ei maw. Pawlkhatte kikhenkhen hi mawk ahi maw, kisusu hi mawk ahi ve. In tua pen a thusia hi lo. Ina Pasian zia le tawng Pasian kammal bang hiam cih pen tua tawh deihtak kip nuam ih mana kigen hi. Halleluiah. A na muam lo hi. A tawpna i gen mah pa siate na a tua thuman hong gen ding, Lai Siangtho dan hong gen ding na a siapa lem zawh kei ei. Ne zo kha ngei, pet zo kha ngei. Siapa khawlsak mai nei ci le a khawl dih mai uh ei mau. A khawl ngam tua zah ciang dong a a khauh ahi ve. Halleluiah. Pasian thugen i cih pen a tua a kitangsam hi ta tun ciang. A mi deihdeih dena ci dana zu neneu Pasian maisak hi, itna Pasian hi, ina bangmah ci lo ding hi cih tawh hong khem hong khimkhimte pen thampi in a nek nop cia bang cia leh khimkhim in lungkimsak mahmah in tua tawh a ne a valh hi. Tua hi cian tua khim kawmkawm a pen bang ci hell sungah kipaipai ding hi kha ding hi. Phong bang cia wake up, halleluiah. Tho ta ni, halleluiah. I kha thosak ni, i ngaihsutnate thosak ni, tua Topa in a minthanna ngah ta hen. Khutbetna tawh kipsak dih hiang. Ina Lai Siangtho Pasian kammal tawh kalsuan dih hiang. Mi zaknopte tawh kalsuan lo dih hiang. Tua ahih manin ah Jesu mahmah zong pen note pen ngia lakah tuuno kikhah bang kong khah hi ci ve maw. Hong kibawlsia ding hi, hong kisamsiat ding hi. Mi deih loh hi kha ding hi na kampaute uh, a hiang Pasian kammal ahi ding thupi. Halleluiah. Mi deih loh cia Lai Siangtho hi lo a, mi deih loh, mi a to kei bel hi lo ding thupi ven cin maw. A zongsang kha khong hi lo ding thupi ven cin a. Ina hang kei ci khong maw, a hang a Lai Siangtho dan tawh kituak a hi bel kul ve. Ina tua bel Kha Siangtho hong huh ve maw. Kha Siangtho neite huh pa, Kha Siangtho neite. A hiang hong huh ding hi ci sa bang i gen mah bangin ah hong huh ding cih ciang pen ei lam pan tua hanciam kul zaw kei maw leuleu ah. Kei ka pianpih hi tua cih theih lo e maw. I pianpih teng pen i kilaih nading mah Khazih sungah i om ciang bang cia le a luinate a thak a piang zo hi. Halleluiah. Tua a thak dih a Pasian nang le kei in deih. Amen. Ina tua ahih manin ah lungdam koh dih cih ciang ah tua hih thu tampite om ci ni. A hiang ina tua lungdam koh ding ciang ina haksatna le lungdam kohna pen kigawm khawm hi. Halleluiah. Tua thu a bulphuh nuam hiang. Bang hang ina haksatna le lungdam kohna kigawm khawm hiam? Lai Siangtho en suk ni. Hih Late a gelhpa mahmah zong a gelh laitak ina amah pen kul sungah a kibuk laitak hi. Gamlakah kul sungah a kibu. Ei bangin nidangin bel zong kitel khol lo dia. A hiang tun ciang a dia Kawlgam mite bang bel gamlakah suang kawhawm sungah kibu cih khong pen kitel ta e maw. A hiang i telsiam ta hia leh. Gal om sa om ahih mana kitelsiam ta e. Aw, ei na tawmna kitua ci thei ve. A zenzen hi America zong gal le sa tun kigen thei lo. Tun hi prophet pawlkhat bangin ah khuasungte ah ngawng kitan ding hi ci lian e maw. Prophet a mu khawlte na a tua pen a kuanten dena lutunte pawl hong kilangsak dingin ah Muslim biaknate maw. Ina hih America deihtak a amau a mi tawh nungin zong tampi gen khin ina hong gen beh nawn khin ina amah a mi tawh hong luan mu sawm hi mawk ahi cia. Zong man takpi e. Hih mikangte pen Satan hong khem vanglak leh nu le nu hong kiteng, pa le pa hong kiteng tawh hong thapia kei. Ina amau tua tawh pasal na tawm pen numei dana pai dangdang ci khawng e maw. A taka pen pasal i cih pen tungpite dan, tungpite dan di ve. Masculine hi ngiat di e maw. A hianga pen kumpite mah pah phot pen en leu cin tua Biden hun sunga a kumpi makai teng health minister cina numei maw pasal maw a kithei lo. Thei di pen maw samkang khiukheu. Ina numei maw pasal kei bang thei lo kei ve. En la en lo i cia maw. Et thei lo. Amah zong pen numei la kici lo, pasal la kici tuan lo e. A lai hawl khat kici e, min pen tampi nei. A hiang pen tua health minister ai ve. Maw. A tua tenah i khangthakte i khuak pen hong ne nuam maw e maw. Pasal pen pasal ding mah hi pai. Halleluiah. Pasal pen hi khingkheng ding, hi chimchem ding. Tungpite dan kha cina maw. Tua ai ve. Tua etteh huai e. Hanciam ni. Hanciam hi dangdang lo ding, hi duaiduai lo ding. Halleluiah. Ina pasal cin numei dan kha hi pai, hi daidai pai phaiphai ci bang pen deih lo. Tua tapidawte tua dan di lo hi. I hannate pen numei zania kua nunuam ia vel nading hi lo hi. Halleluiah. A thanemte vel nading hi lo hi thanna pen. Numeite, i zite zong numeite pen kep nading hi, protection i piak nading hi. Halleluiah. Ei thahat tang cia vel a sui a tuat nading hi zenzen lo hi. En tua i thanna i zat siam ding, a munte ka zang ding. Halleluiah. In i gen nopna bang hiam cih leh Pasian i zia le tong i cih pen tua dan hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho a gelhpa mahmah in zong hih Late a gelh laitan amah pen kul sungah a kibu hi. Kul sungah kibu hi. Ahi hangin ah lungdam koh nading thu gen hi. Amah a galtai hi, lam khat pan galtai. Tu laitak Kawlgamah, Zogamah, ei Zomi bek zong hi tuan kei inah Kawlgamah mi tampi tak maw tawh i nu le pate zong galtai zel uh ei ve maw. Hong gin cianga kul sungah, guam sung khawngah maw tawh, gun gei khaw cih bang na tai zel uh, pai zel. Inah tua dan dinmun hi. Ahi hang pen aman lungdam koh ding na gen hi. Halleluiah. Inah lungdam koh ding i cih ciangin ah en thupha i ngah mana lungdam a kikoh ding lo ve. Amen. In hih lai a keyword pen en pak lengah give thanks for everything a kici hia leh, kici lo. Give thanks bang ci leh in everything. A Manglai kilbel khang inah a khiatna kibang het lo ve maw. Give thanks for everything ci ciang inah aw ka nu hong si ei, lungdam koh ding. A sih hanga lungdam koh ding zenzen lo ve maw. In everything. A sih hangin ah Si ahih manin ah lungdam ko ding hi lo in ah, a si ta zongin ah lungdam ko veve ding, tua lam hi. Halleluiah. Tua pen a Mangpau a, a Manglai a pen give thanks for everything a na cih loh pen tua hi. Give thanks in everything. Halleluiah. Telsiam ten Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua manin ah bangbang piang ta se leh pen lungdam ko veve ding hi hang. Bang hiam cih leh i lungdam kohna pen mi tungah kinga hi lo hi. I lungdam kohna pen hong piang thu le la tung kinga lo hi. I tuahsiatna tung kinga lo, i tuahphatna tungah kinga lo hi. Halleluiah. Tun pen November kha hi, kha bei ding ta, tua ciang kum bei ding ta. In ah, a kicin kum ci hi hang. A za sagih ci hi hang. A hiang in ah, a za sagih kum ah subi kisakna tampi tung om kha ding hi hang maw taw. Stroke neite bang pen a stroke uh kiam cih ta kiam kha ding ve maw. Again, news khawng i sim teh. In ah kiam, nidang sang kiam zaw lai e maw. Tu kum tektek a pen kiam zaw sop lai, kiam toto, kiam suk i suk te maw. A kiam to, kiam suk maw. Kiam suk suk, kiam suk suk lai maw taw. A suk le to zong. Zang. Kian khial dek thak ana. In ah tua bang hi thei hi. A hiang in ah i lungdam koh ding pen a tua bang a pian man ah lungdam ding hi lo zaw in ah maw taw. I sihna natna i tuah man ah lungdam ding lo in ah, tua i tuak tate uh zongin ah lungdam ko ding tua hi zaw hi. Tua pen tapidawte Pasian hong deih man. Halleluiah. In ah Thessaloni masa lian 5:18na sungah, give thanks in everything. Na khempeuh, a piang na khempeuh tungah lungdam ko un. Halleluiah. A pian man ah lungdam hi lo. A piang na khempeuh tungah bang ci leh Pasian in ah bang ci a Roma sungah, na a sia na khempeuh zong pen a hoih in ah aman a piangsak thei hi, piangsak hi. Halleluiah. In ah Joseph nuntakna i phawk hia? Joseph pen a sanggamte in ah amah bang ci ding a, kumpi a piang ding a, amau gum sungah a thuaksak a hia leh, a pai hia leh. Hi lo, amau i ngimna tupna bang bang hia? A si ding a koih uh ei ve, a hiang bang ci? Pasian in ah tua pen haksatna pan zang. Halleluiah. Hih pen a kikal ah a thupi mahmah mai ve. In ah Joseph nuntakna sungah aman pen a tungin zong tua dia zong thei kha lo ding hi. A u, a sanggamte in zong tua thei lo hi. A zenzen in thei khawl bang leh, tua banga haksatna tungtawn in a gualzawhna a ngah ding kisa kha leh, a lungdam koko ding hi. A khitui luang lo ding hi. A sanggamte tawh khasia lo ding hi. A hiang in ah Joseph pen amah citak in ah Pasian tawh citak ahih manin ah bangzah tak in ah haksatna tuak ta mah leh tua haksatna tungtawn ah Pasian tungah lungdam ko in ah Pasian tungah khial ngei lo hi. Halleluiah. Haksatna i tuah ciangin ah kikhial baih hi. A hiang in ah, tua haksatna Pasian pen Job bang mate, a innkuanpihte na tawm, a lawmte teng na tawm, na Pasian samsia ding na ci hia leh ci hi. A hiang in ah nang le kei dong i tuahna, zani bang teci panna maw taw a lamdang mahmah om ahi ve. In mailam ciang zong Pasian na hong sep dong pang kha ding uh ahi ve. I pawlpi a maw, teci panna tampi tak om ahi ve. Haksatna tampi tak tuak kei bang ka khitui luan lawh kei a maw. In ah kidikdik kei a. In ah a lamdangpi, a hiang hih haksatnate pen Pasian in ah Joseph te mah bang in ah haksatna na tuah hang in ah, Mosi bang in ah kum 40 sung gamlah nga kul zen hi. In ah hih maw minamte makai ding, tua laitak ngaihsun leh bangci ding hiam? Hih Daniel te lawmta haksatna tuak hi, bek tham lo in ah, mei sungah kikhul lai hi. Hih maw Pasian te ompih, Pasian ompihna, Pasian ompihna hi leh bangin hih haksatna tuak hiam? Halleluiah. Halleluiah. In ah thong sung khawng hong kikoih hi. In tu laitak i nuntakna sungah pawlkhatte pen, Joseph bangin ah, a stages in ah, amah i a hun khat le khat hong kikhel toto cio. Pawlkhatte pen, Joseph bangin ah thong sungah i om laitak om ding. Pawlkhatte pen, Daniel te i lawmta mah, Daniel mah bangin ah humpi kuak sungah, humpi kam gei-ah ci mai ni maw, humpi gilkial hi sungah Lion's Den ci-in ah, tua humpi gilkial tua om khop hun zong hi thei maitak. Ahih kei leh pawlkhatte pen tua kantan in ah, Joseph bangin ah, Joseph, Egypt ah maw taw, in ah kumpi a sep kik hun zong hi thei ding. I nuntakna sungah i haksatna pen khat le khat kibang lo ahihna dungzui in ah, a sen ci ni maw, a sen kha sungah i sen pen kibang lo hi khat le khat. Tu laitak na haksatna pen koi tawh kituak ding hiam? Om ding hi. I haksatna pawlkhatte pen sum le pai haksatna hi ding hi. Pawlkhatte pen sep le bawl ah nasep hanciam mahmah napi nang pen maipha ngah thei mahmah lo. A om hia leh? Kei dante pawl maw? Aeon ah ka sep lai pen maipha ngah thei mahmah lo e. A bang hiam thei lo. Ai a kitawng hi peuhmah lo. A pau thei lo maw ci leng pau thei lo maw? In ah supervisor te khawng kizin ni mahmah maw? Hong hu, hong hu a bel hi lo. Hang pen ka khasum hong khan nuam vet lo e. Pek nga zong khang lo e. Hi lo, pia 50 zong khang lo. Kum nih sung sem maw, tawm bek zong khang lo. A khang lo a ciah kai ve. A tawp kai ve. A khan lo hangah a tawp bel hi lo maw. In ka tawp dong pen khang lo kum nih sungah. Kum nih sungah Aeon ah nasem a khang lo kua mi a. A nasep khial kei maw, hi lo. Pau thei lo lua maw, hi tuan lo. A bang hiam kei zong thei tuan lo maw. A hiang ka gen thei ngei mah banga pen, Topa nangmah ah, nangmah adingin ah kipia nuam ka hih manin ah, sai hong lak in, mate. In ah hong lak in, muh theih dingin lak in. Tuate lakah nangmah ah hih company ah sepsuak ding nong deih kei leh, hi lian ahi ve. Sepsuak ding deih lo a, nangmah adingin ah, kipiak ding nong deih leh, ka khasum hong khangsak ken. Ci tua ken Pasian kalh kha nge ci ciat a maw, a tunga kipan. Bang hiam cih ken ka sep masa pen case manager hi ina, case manager ci bel zuma kikhung hi le, a kitu hi lele ve maw. Ina phone tawh ina necktie khawng tawh kipai keu nuam, nuam e maw, a sum tawm e. Ina case manager te khawng sum a hau ni hi peuhmah lo maw. A nasep nuam tawh hi cianga sum tawm e. Hi nasep hi thatang tawh te pawh tam ngah zaw le taka maw, tam ngah zaw hi. Walmart khawng manager te khawng sang no na kha sum tam zaw di ve. Ahi a, ina nai khat a 20, 30 bang maw, hi mawk ai cia. Nop zaw bek ding e. Ina na pumpi uh gim na sak huang maw, a taktak a ngaihsun leu cina. Ina tua dan ei cia ken pen Pasian, kha vei ciang pen ei i lunggulhna bek hiam, ai kei Pasian deihna hiam cih thei nuam kai cia tua ken Pasian khia ap, a tung lai. En tua thei nawn lo kai cianga pen mite khangkhang kei a khang lo cianga pen khasia mahmah veve kai siang kei leng hi khia tui nap tui tawh e aw na maw kuan. Ina a yanga pen tua khaksat sunga pen Pasian ina tampi hong hopih ei ve. Hong hopih. Ya Sia Kim te khawng hong om lai maw, amah hong thei ding. Ina ka khia tui nap tui tawh nasi den kei a, ka ta nasi pen khu den kei a maw. A tua hi lo kei pen ka khia tui a luang e. Tua pen Pasian hopih. Ina tua haksat hun sua Pasian na hopih mahmah hi ei. Haksat hunte Pasian hopih ei guai. Halleluiah. Ina Pasian haksat a pen a kimawk tuak hi lo. Pasian aman hong hopih nuam ahih mana, hong hopih nuam, hong zang nuam, ai kei le hong samsam, ai zang maw, hong sam nuam ahih mana, hong zang nuam ahih mana, haksatna a tuak zong kithei ding hi. Tua ahih man tulaitak na haksatnate pen temporary hi. Tulaitak na omna a nei lo om ding. Nena ka gen man pawlkhatte pen a sap hanciam mahmah ina zong overtime, OT bonus ngah ziahziah. Lam senpi. Eng pawlkhatte pen hanciam mahmah pen pahtak zong ngah bek lo. Pawlkhatte la Mangpau siam mahmah yang ina tua zah pen a sum le pai lam thanem maw. Pilna zong nei kei, degree ngah kei. Eng a pen sum kicing lo den. Ai kei le sum kha sum tawm ci mai ni. San den kei ci ni maw. Eng pawlkhatte lo le pau thei se lo, sang zong kah se lo. Pau thei se lo yang a pen sum dim. Bonus zong a lom lo bang a. I om ia le. Om i maw. Ina hih pen a mi kideidanna a gen nuam hi lo kei aw. Pasian in nasep zia lamdang in a gen nuam kai. Halleluiah. Ina nungkal ina siate le upateng mate ina thugen hong pai kai ve baw, hong pai kawikawi kai ve baw. Tua lakah Palang Boihte a min hong gen mai ning ina a thusia hi lo aite. Ina Palang Boihte ina ka tun i cia pen ama a gen thu pen tha ka ngah ci ni maw, ka san theih mahmah ci ni. Tua pen bang gen hiam ci leh haksatna bel tam mah. I hawm, i kihawm thu a zon om inte maw. Ahi zong pen Pasian ina a tangtang khat hong omsak hi ci e maw. Haksatna pen tampi zong om lo hi kei. Hiang pen i nuntak nading khat pen khat ai kei le khat pen hih dana hong hei kawikawi hong bawlsak hi ve aw ci e. Halleluiah. Tua dan hi na sau hia leh. Pawlkhatte pen ci, teci pan naizang mah banga America tung nuamsa ding. Hih lo nuamsa lo lua kisa cina zawsop maw. America pen damna gam hi, zatui zaha omna gam hi ci maw taw. Nidanga Kawlgam ah ai kei le Malaysia khawng ah maw taw, India khawng om leng pen hih autism i ci a naupangte pau thei lo, pau zekai cih khawng, autism cih khawng bang khawng na kithei kei lo maw taw, allergy cih khawng Kawlgam ah kinei kei lo e. Malay khawng kinei kei lo. Ei ang i tun cianga hih zahtaka zatui zaha a dimna pen allergy khawng i theih mana a nei hiam ci simsim kai ve khat vete. Dena R le D gen mah bang maw. Um i cianga thei cia tu i theihna na ei ung neisak mah hiam ci kai ve. I up dan dana zong a piang uh hi mai cia maw. Allergy khawng, autism khawng ci kithei kei cianga nei kei maw. Ina dam lo tektek zawsop US ah. US ah pen dam nading hi lo maw. Ina kituak thei e. Haksatna kituak thei, lauhuaina tampi kituak thei. Ina hiang Pasian in pen nang le kei i haksatna kibang lo. Hiang tani mah ho, tani mite nam khat ai kei nam khat, lam khat ai kei lam khat a bel ong ompih veve hi. Halleluiah. Tua pen lungdamna kohhuai hi lo hiam? Amen. Lungdamna kohhuai hi lo hiam? Na khasum a tawm phial mah le zong Pasian ina food stamp khawng ngahsak a, Medicaid ong ngahsak hi. Halleluiah. Ina nungkala pen Medicaid ding midangte khat genpih kai ve. Ina campaign sak. Tua le Medicaid pen kha khat a pen 500 piak ding ci mawk e. 500, Medicaid bek maw, 500. 500, tua mi khat in 500 hi leh mi nga pha le bangzah pha ding mawk. A khasum hi a lang zong pha lopi maw. An ngawl ta ve. A thua maw, bang ci mawk ding maw. Ina hala huai zen. Hih America pen Medicaid an i ngah cianga, Medicaid i nei in zong kilak nuam lo lai maw. Na hi viang kilak tuan lo. Khangno pawlkhat bang pen kum 40, kum 50 si ziauziau i cih khawng pen sikhang a natna gil tuamtuam na nei. An Medicaid nei napi in pai tuan lo. Ai kei le Aon ai zong company ci ni, Aon i ci i lot ngah manin maw. E tawh kipan ai cianga a dang tampi om ci nin maw. Company pana Medicaid khawng om napi in a yanga pen kilak nuam lo lai e maw. Halleluiah. Kikhel sawm ni, kilak ni. Amen. Pasian muan lohna hi lo hi. Pasian in hong piak hi te pen. Amen. Pasian ina hun lui lai ina, thuciam hun lai, hun lui, Lai Siangtho hun, bang cia, thuciam lui lamah siampite pia hi. Siampite pen kivelsakna hi. Halleluiah. Tamarawte pia hi. Kivelsak, tu laitaka doctor dan e. Dam maw dam lo kivelna hi. Ina tun dong kivelsak ding hiang. Pasian muan lohna hi lo hi. Halleluiah. Pasian in tua i kivel thei ding a Medicaid hong pia. Ai kei le Medicaid ngah kei long insurance khat teitei kinei. A nia a nei lo zong bel kiom thei maw, a laklawh piante. Khahsum a tam maw ci la hi lo deuh, a tawm maw ci leng la a limit tawh kituak lo deuh ahih ciang a laklawh zong om thei. Eng tuate zong pen Pasian a tangtang khat om hong cidamsak. Halleluiah. Halleluiah. Ko bang pen cidam mawk kai ve vua. Halleluiah. Bang ngah ci bang gen lo ni, bang ngah lo ci hong gen lo, cidam hi mawk kai ve. Kisam lo hi lian ai ve. I kisap lo dia thupi ve aw. Amen. Tua ciangah hih Pasian kammal sungah Thessaloni masa lian 1:5:15 sungah, in every situation, a ci ni bang tung bang tung leh lungdam ko na ci tua hi. Kisam kei leng a man i ziau. Medicaid nei dinah, Medicaid nei mana zato tung pahpah ci. I ut tuan hia leh? Ut tuan lo hi ve maw? Ut tuan lo. Ai hia leh? Ut tuan lo hi hang e. I neih hanga pen tung pahpah, i neihna tawm tung nuam lo viang. Kilak nuam lo lai hi viang, thadah hi viang. Maw, zatui sut dih ut lo viang, zatui ne nuam lo, kisiasak nuam lo. Tua ciah hun cing lo a, kha cing lo a, natna khat bongsa a kithei leh, silian cih khawng, huih dik tawp maw taw, tuitu cih khawng, mang khawng kidawm lo ei lam pan zong. Tua pen i veka, kha lam i teh, taksa lam i teh leh pen ei lam a kipuah ding tampi om hi, halleluiah. Ahi zongin ah, bang ci ni, bang ci ni hi ta leh pen, hih Pasian kammal sungah gen mah bangin ah, in every situation, bang a ci ni, bang ci ni tung zong, amau pen hih Paul uh tenah, Tila tenah, hih lungdam koh ding, Topa tawh lungdam koh in a cih lai-in ah, amau bang na hi a leh? A koi taka om laitak hi a leh, i theihtheihsa, thong sungah a kikoih hi. Thong sungah om ding lungdam koh ding. Thong sungah i tun manin ah lungdam koh ding hi a. Hi lo, tua khat ah hi kiukiau khat om maw. Thong sungah om hi ciang lam ke ding hi a, tua level tawm tenah. Hih pen hua, hih Saint Francis hi tua Creox a ci om hi maw. A thei lo, i theih kei leh hoih zaw lai maw, Creox kong. Creox ci khong i theih kei leh hoih. Hih Tulsa om ding Creox ci pen lungsim kicing lote zato hi ve. Na ut kei zong pen lungsim kicing kei tak tua kipuak ding hi maw. Ina testing kibawlbawl ding ah zato Saint Francis maw, Saint John maw, tua ciah tawpna pen tua Creox khong kipuak ding. Ut kin ut tak kei lecin. Kawlte, ci pahpah sia lengah, kei thei zaw deuh teng. Ina, doctor Kawlgam pana siavuan doctor maw, amah pen numei hi ina, doctor siavuan, paragu pi e. Ina, doctor siavuan siam mahmah, Mangpau zong siam mahmah. Ahi hanga pen amah lungsim kicing lo ci ciat e. Hih New York lam om maw, khuapi lam om ina. Tua pen amah lungsim dam lonate i zato kipuak. Ahi ciah amah pen lungkim vet lo e. Ahi hanga pen amah lungkim lo hang thapai ke pa Mangpau la siam mahmah. Pilna doctor pi maw, siavuan de, siavuan. Doctor taktak hi ina, siavuan hi ina. Amah zong pen lungsim siavuan mah hi lai maw. Ahi hanga pen lungsim siavuan, pen lungsim siavuan, sia khat a kipuak ina. Vaisa mahmah maw. Amah a kem a khoi ente pen nurse te cia, nurse te pen RN cia mai aw. RN te pen a siavuan ahi nai lo deuh teng ahi cia maw. Aman na zatui khong thei lo. Ahi amah kicing lo mawk ahi cia amah tua tena kep a khoi kul e maw. Lungkim vet lo e. I gen nopna pen bang hiam cih leh, i hihna, i dinmun pen bangza bangza na om ta leh pen, Pasian ompihna om kei leh pen, i nuntakna pen lauhuai hi. I pil i siam zong, i nei zong. Halleluiah. Ina i neihna, i pilna i siamnate pen Pasian ompih kei leh pen, hihte pen dena dana hell sung i tunna khong hi thei hi. Ahi hangin ah haksatna bangza i tuak zongin ah, gentehna bangin ah, i gen theih zel ahi. Mosi bangin ah, Mosi te bangin Israel mite in ah, a mai vuah, Egypt pana a paikhiat, a tawptawpna ci ni, a kipaikhiatsak ciang bang na khak a leh a mai ah San Tuipi in khak hi. Leitung ngaihsutna pan ngaihsun leng pen hih pen lampi a kikhak hi mawk hi. Lampi kikhak hi. Pai maban zop nading a kikhak hi. A nagat om lo, future om lo, maban om lo hi. A nuntakna uh kikhak hi. Lametna om nawn lo hi. Tulai pau leh tetlan om lo. Kawlgam pau leh tetlan om nawn lo hi. A kum cing ta, ahih kei leh a kung ham ta. Gentehna bangah ei khang ham pian pawl bang pen, nasemte bang pen, siate khawng bang bel ko bang hia le, Pasian nasemte ci mai ni. Pawlkhat zong om ni, i sem ta kei leng zong pawlkhat tua dan om in cina. Ina kum ham kei ta, 40, 50, 60 khawng pha kei ta, 401(k) ci bang om se lo e. Halleluiah. A om om hia le, hia nupi pawlkhat zong om tuan lo dih ve. A nasemte bel om ven cin maw, om tuan lo. Ina tua ciang hi America tung kum 40, kum 50, kum 60 a tung i maban ding kikhol man nai lo e. A sawt lo a pen kisem a hong bei ding e, hun bei ziau ding e. Mailam a ding pen a mah khan om lo. I om hia le tua dan om kha dih ve, tampi om kha dih ve. Ina ahih kei leh i tate pen tu nei kum 40, kum 50 pha kai, pha ta, i tate pen neu kei lai. I sia Kimte ka cihna hi tuan lo maw. Ina pawlkhat ngaihsun veve ding na cia ka cihna hi maw. Hi tuan lo hong ci ka hi. Hi tuan lo. Ina amah kum 20 le pen kei kum 80, kum 70 ci a ngaihsun. Gentehna ka genna hi. A tuamtuam maw, cini tuamtuam ve. Om dih ve. In tua khat i ngaihsun, na nuntakna na ngaihsun lecin, ahih kei leh tun ken ka kholna bang mam nai lo. Hih pen nisima i bil pen kicing zo lo hi den kei. Koi hun ciang khol mawk ding bangci dih mabante. Ei lah tun i kum khan tawntung a hih sem zo mawk ding maw kigen thei nawn lo. Tun pen uai kei ta maw, tua haksa sa kei, zing thaw haksa sa kei ta a ci zom kha dih hiang. Ahi a leh I Medicaid ding i kum i ci manga pen benefit i hang pen citizen hi nai lo. A Mangpau la en thei ngei nawn lo ding i si ma dong. Tua cianga Medicaid, Medicare te khawng ngah ngah ding bang hi nawn lo. Cia a ngaihsun khawng i um kha hiam maw? Halleluiah. Hihte pen a piang taktak hi. Reality mate. A yang pen Pasian inah hihte tungtawna lungdam koh ding ahi lo ang. Hihte kawmkalah mate, bangzah hih bang a cini tuamtuam tale Pasian pen hong gualzawh pen hong kem hong cing ding. Halleluiah. Dena i gen mah banginah Pasian kisam lo dinga hong piak ding hi ziau lele. Medicaid na kei leh, insurance na neih kei leh, insurance zat kul kei leh a man hi ziau. Pawlkhat tena kei insurance teng nga lei ngei, teng nih lei ngei ci ve, pawlkhat te kiphatsakpih liang e maw. A zenzen inah tua pen a ngah dingin kingaihsun leng pen insurance i cih pen a taka pen life insurance bang pen death insurance zaw e maw. I sih ma kingah khol lo e, tamzaw maw. I sih khit ciang kingah ding e. Tua ciang tua i ngah thei ding e, si ding maw leh. Paul i gen dan maw tua. Pasian hehpihna kicing zaw semsem i cih ding e, mawh semsem ding hiam, a ci Galatia mate Efesa a gen tua dan tawh kibang hi. Inah kisam kei leng a man hi ziau. Tua ciang Pasian ei pen tavuan hong la zo lua hi. Inah Mate sung bang ci a ciang, zing ciang a dingin a lunghimawh kei un. Vantungah a leng bang ciang leh vasate na tawm pen mawkkiatsak lo hi. Man mah hi, vasa mawkkiat lo hi, a hang om hi. Inah tua hi kei leh, tua vasate na tawm mawkkiatsak lo hi leh, nasep na nei kei zong, 401(k) na neih loh hanginah, saving na neih loh hanginah, maw tua, citizen na hih loh hanginah Pasian inah tavuan hong la zo lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cih leh nang le kei pen Pasian i tatsate hi hang. Amen. Inah aman ama nuntakna tawh i hong lei ngiat hi. Dena i gen dan mah banginah, nang na sih kul, i gil sunga tate, ta kiangah, nang na sih kul, na sih ciang bang kei nungta thei ding, cih dan hi lo hi. Jesu in pen ka nuntakna kei, Johan lian 10:11na sungah maw tua. Inah bang cia, tuucing hoih in ama nuntakna pen tuute a dinginah pia hi ci. Halleluiah. Ama nuntakna na tawm khat bek a om na tawm hong pia ngam ahih leh, na nuntakna, kei nuntakna amah a um, nang le kei a dinginah i nuntakna bang lauhuaina om ding hiam, bang hangin a lunghimawh ding hiam, lungdam koh ding sim loh bang om ding hiam? Halleluiah. Telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Inah a tawpna lamah paisuk semsem ni inla, i gen nop bel hong tam zel inah. Halleluiah. Pasian hoihna pen tam cihna hi mawk hi. Amen. Inah pulpit khawng khat vei ciang maw, ka gen ding bei i cih leh bel a phul zawzaw lo zong hi mai thei hi. Amah a dim khat pen bel hong let ding e, let ding hi limlim. Inah i gen theih zel mah, bung pen a dim a le pen hong let hamtang e maw, a tui thun behbeh leng hong let let e. Inah pulpit khawng i tun ciang teci pang ding khawng pen hong tam mahmah, hong kikhoh kei a kul leh pen Pasian hoihna kicing hi mawk hi. Halleluiah. I gen ding i theih kei leh pen i theih loh bek hi in, a om lo zong bel tuan lo. Hi veve maw, lam khat pan maw. Ko a gengente, ko a thei pen hong hi khin tuan lo, ko bek hi tuan lo. No chance na neih loh manin maw. Na gen hun ding zong om veve dia maw Pasian inah. Halleluiah. Friday ni ahi zong ci bang, Saturday ni ahi zong kigen thei lo e maw. Ei pen lotlat mahmah e maw. Suakta taka Pasian teci panna ahi zong, hopsawnna ahi zong, i ut leh ana lo taka ci ni, kipau giapgiap mai e maw. A hoih hi zong bel ci tuan keng maw. Inah pulpit tung khawng ahi zong, teci panna khawng ahi zong, siate khawng zong kici giapgiap e maw. A kici giapgiap nam hiang e i pawl pen. Kici giapgiap lel. Inah ang pen tua sungah pen mawhna a khial lo ding thupi. Halleluiah. Muhdahna, huatna hi lo a maw, tua kideihsakna le veina ahi ding thupi zaw hi. Halleluiah. Inah i pau siam lo zong i kha ente, ahi zong siate zong kici giapgiap tawh kibang. Tua mah banga hih i thungente a kipan a kuak a cih giapgiap hun om e maw. Thungen kawm, thungetsak kawm a thuhilh kawm khawng om lai e maw. En pen i tate bek thupha pian, i tate bek thuhilh kawm a, thungetsak kawm a, a lu a khut nga lian inah tua na cin, tua na cin a, thunget kawm a vak hal loh nading cin a, amau i thanemna teng kuaksuk, kuaksuk, nengsuk in maw tua. Thuhilhna a mun dangah gen leng pen amau za nuam lo na paikhia pahpah i cia, thunget laitaka thu kihilh kawm, thungetsak kawm e, om hia leh? Nu le paten om hia leh? Naupang neiten thei nai lo ding, a lianten thei dih ve. Kitua ci e maw, kitua ci kul pian e. Tua na khat a en naupangte ding bek i cih leh hi lo. A siate na tawm thungetsak, tua thungetsak kawm a kai phei e maw, hia kai phei inah tua ci not loh nading, a tua ci nading cih van maw. Inah a sia a hi ci a gen nuam hi lo hi keng maw. Suakta ta kideihsakna pen kigen ngam. Halleluiah. Pulak ngam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. In tua pen hih pen bangbang hi leh ki-itna hi, kideihsakna hi. Inah a thupi a pen bang hiam cih leh inn sung a sian ding thupi, deihsakna in ding thupi, Kha Siangtho tawh zia tawh a kituak ding thupi hi. Inah i kigen zong hom mah inteh, zong phul mah inteh, zong kigen mah ni. Ahi hangin a itna deihsakna a man ding bek thupi zaw hi. Halleluiah. Inah tua i man bang inah Philippians khawng zong na gen hi ven maw. Inah lungdam kohna tawh bang ciang haksatna bangzah om ta leh lungdam kohna tawh, prayer and thanksgiving, lungdam kohna tawh thu ngen un. Dena Late sungah i simna sungah pen Topa Pasian ahihna thei un. Topa Pasian ahihna thei un. Inah hih munah pen Topa pen Pasian ahihna thei un. Pasian pen ei hong bawlpa hi. Halleluiah. Ei hong bawlpa hi manin ei hong bawlpa cih ciang ei hong nei om cihna hi. Ei hong nei cihna hi. Pasian a hi hang. Halleluiah. Kei banah naupangte le khangnote ka gen theih thapai pen bang hiam cih leh, tulai ngaihsutna tuamtuam, idea tuamtuam tampi om ahih cianga, pawl naupang hih America bangah maw, natna tampi om e. Nidang a i om ngei lo. ADHD cih khawng, PTSD cih khawng a tuamtuam maw, na za ngei uh hia leh. Zato naupangte omte om e, ADHD cih bang maw. I upmawh lo, amau hih counselor-te bangin ah zato lamte pen hong gen vanglak leh maw, hih lakah zong ADHD a nei hon piak rom di dan a hong suah di ve. Kilak takpi leng maw. No lakah 70% in ADHD nei uh teng ci di ve. Kilak takpi leng. Tun ciang pen man le man lo hi lo na. Amau pen hong sit ton tua tua nai leh, a tua lau thei nai leh, ena a tua mangngilh thei nai leh, na gen nop khat na kam a, na pau awk leh ci hong hi toto in a tua pen, aw, hih tawh kituak ei ci in a tua natna nei ci hi lian e. Tua natna nei nei ci a kuta kul in a sum na piak kul e maw. Kha Siam a na kimuh kul. Tua dia insurance na neih kul. Insurance pen sum na piak kul. Sum na piak thei nei lai pen nasep na neih kul. A la la. Hih dan ang kipe maw. In tua i cai pen business e. Chiang Mai ci pen business lam khat pan i theih dia maw. I gengen theih zel mah banga, siavuanten tua hong ci ci khempeuh up het lo ding hi. Tua khat zong gen nuam lai ing. Ina siavuanten tua na ci, nungin bang, huainopi bang maw tua si ding ci khawng. Nena hospice a kikoih ding ci bang hi lai ve. Lauhuai man peuhmah maw i theih loh kala pen hospice koih ta vo ci dan khawng gen. Ahi hang pen amah upna tawh letkhan lo hi mawk ahi ve. Ko upna hi kei hi mawk ahi ve. Um kei ung, letkhan kei ung, thu ngen dam ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ina nungkum lam ina Covid hi ta leh, Covid ma, Covid khit hi ta leh, mi tampi tak ei mi sung zong tampi om hi. Ina siavuanten ah hih a plak lakhia un, mate, hih a huih dikna pen set lakhia leu cin a bei ding hi. Tua ahih manin amah pen a si khin hi ta hi. Ina amau hi a sung, a sin a kal khawng, a sin a lung hi a sunga teng maw, a kaliza teng a deih man vua. Tua dan khawng a si khin hi ta lel hi khawng ci a siavuanten a gen tampi om e, siang gen leng maw. In tampi om e. In tua okay ci leng pen amau tua ahih ma pen amau lam na pai na na khia ding ina ci a tuam na hi dia maw. In tua hi na, tampi tak ci mai ni maw. Ina lak toh kik ciang, rapture hun ciang pen a tua, a liang a bai tawh maw tua a hawmpi na pai ding hiam ci khawng a ngaihsun om thei e maw. Ina a lungtang a hlu ci mah, organ donation cin maw tua. In pawlkhat te na a kal a tuap ina a hawmpi a pai ding maw cin a. A ngaihsun khawng om thei maw. A yang pen kha lam a bel a tua dan hi tuan kei maw. Ina amah si le sa tawh kipai di lo ite maw, lak tohna rapture hun ciang a kipai di lo ite. Tua bel tam gen nuam khang ina. Ahi zong pen a tawntunga kei dinmun le ei tapidawte in a diakdiak ei hih thu a zate in a i deih ding pen bang ngaihsun kiam cih leh, i nuntakna pen ei a hi lo hi. Halleluiah. Pasian a hi. Tua ahih manin nuntakna Pasian a hi manin hu tawp dong pen Pasian i laitah dong ci ni maw. Sang siang kei leng. Ina i kahna, i suaka i kahna pen i laitah dong pen Pasian bek mah ina tavuan la ta hen ci pen. Tua pen kei dinmun hi. In tapidawte pen i vekin a tua dan hi, Lai Siangtho umte ci ni, a piangthakte, a kei leh Jesu nungzuite pen tua dan hi a kei ban a deih hi. Amen. Bang hiam ci ni America maw. Tun ei tam i tuah nai loh man. A sawt lo, a sawt lo ci zong ken. Hun khat teitei ci in, ei mahmah zong hi thei, innkuanpihte khat zong hi thei. Ina mi khempeuh a tamzaw kisi ding ci mai ni maw. Ina tua laktohna hong om nai kei leh kisi ding ci ni. Hong lap nai, hong lap kei zenzen leh kisi ding ci ni. Ina kisi ding ina i sih kuan cianga pen a hang khat teitei hong om ding e maw. Zato kitung ding, ai kitung lo zong, kitung lo thei maw, lampi tong kisi thei. Ai a tamzaw i sih hang kitung kik veve ci ni kinungtun. Ina inn pana kivui suak ci om sam lo i ciam maw. Ina i tuah ding thu om ai ve. In tua munah pen hih pen hih bang ci ding nei vuam, hih set pen lakhia ding nei vuam ci a zato ten dong den de. Bang ci na set tampi a thuah ziahzuah pen sum tampi bei e maw. Tua ciah kumpi insurance hih Medicare, ai kei leh Medicaid maw. In tuate a zang bang hi leh pen amau pen kumpi sum bei hi mawk ai ciah amau pen tam hih nuam lo e. A yang company insurance, private insurance nai leh pen hoih taka a hun khawng ong sawt, sawt, zato ah om zero, sawt om zato ah ni nih a om ding bang nai leh pen ni thum bang omsak nuam dia, ni li bang omsak dia, amau sum ngah di pen business hi. In tua zong i theih ding kitangsam. Ina biakna khawng zong kigen khol lo, tua bangbanga a pualam zong kitom tam gen khol lo mah, legal dan ahi ciah maw, cidamna tawh kisai ina thukhun upadi om mawk ahi ciah kuaman gen ngam lo e maw. Ei bel i tuah le tuah cia deihsak hi ciang kigen hi ina. In tua dan khawng zong i ngaihsut ding maw. In siavuante gen khempeuh pen lungkim aw cia man ding hi lo. Ina hih lakhia ta vo, a si khin tai. A si le pen Pasian kiang ap zaw ding pen thu ngen thei cia ap ding. A si cia si ding. Ina a set lakhia ngei lo ding. Pen ci leng tate i dong. Huih dikna i dong. Tua pen midang ina gen ngam het lo. Ei mi sung zong kigen ngam, a gen za ngei keng. Ka zak lo, a kigen a za lo zong i bel thei maw. Kei bang ina tua pen dik, tua dan a kalsuan ding hoih sang Pasian thu umte pen. Halleluiah. Bang hiam ci le hih nuntakna laitahna pen ei mihingte sep ding zen lo hi. Ina a si khin hi ta, a si khin le a si pah kei de a man hi ta, koih ve vua maw. Amau pen rule tawh regulation tawh mai cianga a thu a si khin a cih pongmawk hang pen a kisaisai lai veve maw, khua phawk lo bek hi na, brain dead e. Eng a tang lai veve maw. A hia le Tua ciang a si hi nai lo ve. Pasian a lak ciang a la dih leh leh. Tua i ngak uh leh. I gen nopna bang hiam cih leh hih Late sung zong pen Topa Pasian ahih manin ah, Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa ahi a, eite pen ama ahi. Halleluiah. Ina eite pen ama ahi hang. Tua ahih manin khangnote bang zong pen tunte tampi tak pen bang ci hiam cih leh bang, hih kei pumpi keima thu a cih dan khat a, a lungkim kei leh nu le pate tua lungkim kei leh amau khawng ki-at cih khawng khat ci maw. Tem khawng tawh ki-at khawng om thei e maw. Ahi a leh ina sang khawng ah om mun mahmah ve, amau le amau ki-at, a lu khawng kisuliam gawp cih khawng maw. Nu le pate thei zong thei, thei lo zong thei. In tampi om, ahih kei leh amau le pau zatui tampi om ci ni maw, a mi tawh gen thei, gen ni kilawm kei na. Zatui pen pongman hih lutang nate khawng zatui khawng pen a niam ai koih khak leh amau tua dan a lungsim om kha leh zatui pen zatang tang khat nek ding pen tang 10 khawng nan ne leh tua ci man ziau thei maw, kam se leh sik a kimu suak ding kiphawk nawn lo ding, Tylenol khawi zong maw, overdose kici maw. In tua khawng om thei. In tampi hi takah tua dan om. Ai nga pen kei bang ka gel thei zel ah bang hiam cih leh i pumpi pen ei a hi lo hi. Halleluiah. Tua mah i lung a kim lo hangin ah, gentehna bang i sang ah hong kisimmawh hang, bully thuak hang. I nu le pate hong simmawh hang. Ahih kei leh hong, bang ci a, hong it lo hiang, a tawpna hong it lo hang phial mawk a maw. Hong it lo bel om sam ken cin ah, a it dan, a lah dan, a kisiam lo bek hi cin ah. Hong it lo hang, hong it lo i sak hang pen ei le ei tua dan a suicide cih khawng, ei le ei kithah ding cih khawng maw taw, hi ding hi lo hi. Bang hiam cih i pumpi pen eima hi lo ahih manin ah, Pasian a ahih manin ah, Pasian a pen suksiat sawm lo ding. A neite a pen, mi a khat pen en suksiatsak lo ding. Ei a pen ei bek mah in ah tavuan nei hi hang. Ahi hang i pumpi pen ei a hi lo manin ah susia lo ding hi hang. Tua ahih manin ah i pumpi pen a susia baih thei ding ahi, i gengen dan hi. Tep le muam i cihte khawng zong tua bang mah hi. I tuap khawng keu baih, zu tampi dawndawn leng bang ci, i cidam tektek dia leh dam lo tektek ding hi. Kang tektek ding, bei tektek ding, tum tektek ding hi. Ahi a leh in tua i ciangah pen a Pasian thu zong ci kei ni. In a cidamna mahmah tawh zong pen hoih lo hi. Hih Pasian bawlsa pen inn pen a phukphuk a susiasia hi hang. Ahi hangin ah hih Pasian bawlsa pen a cidam theih nadingin ah i lungsim le i kha i cidam kul a, tua i pumpi zong i cidam theih nading exercise khawng i bawl kul hi. Halleluiah. In ah a tawpna hih tawh kisai in ah ka gen nop a bang hiam cih leh, tua exercise zong i bawl zawh kei phial zong a tawpna, hih biakinn khawng i lam i diante pen a hoih lua hi. I kha ding zong hoih hi. I taksa ding zong hoih hi. Halleluiah. I khut khawng i betbet pen maw, la i sak ciangah tun Pasian thu um le thu um lote zato khawngah pai mun leng kithei ding e maw. Kei pen zato vai nisim a kisawhkhakna om den ahih ciang ken tele, ken tele ci mawk ni. In ah i khut pen a taktak khatvei i bet leh pen battery a kituantuan hi ci mawk ahi ve, siavuante in ah. Bang hiam cih leh i khut si pen amah tingling and numbness ci in ah, hik milmel in ah khua phawk pha lo cih khawng i khut dawn khawng om thei ve maw. Tua ciang pen a lauhuai hi ta hi ve. Tua dan khawng i tuak khak lo maw, siavuante ka lah ding. In tua i ciah i khut a sungah i sisan pen hoih taka pai lo maw hi thei ve. In ah oxygen tawh i si tawh i ta lut lo hi thei. Ahi hangah pen ei tapidaw Pasian thu umte kha sungah nuam a sate pen i khut khawng bengbeng maw tawh awng awng. Halleluiah. Diangdiang mawk i ciangah en leu cin ah kha sungah nuam a sa diangdiang a lamlamte pawlpi a koi pawlpi koi pawlpi ci keng hi maw. En leu cin ah a thungen hat teng a diangdiang a lamlam teng pen no suai ve, moi suai ve. Halleluiah. A cidam mawk hi ei. A dam lote hong dam. Ahi hangin ah tua leh ci ding nei ve khat in ah, kei ka tua ci ci hangin ah ka ci na pahpah ve vio a ci om khat hi ve. Lam lo diang lo lian tua sang a zah nia na zaw lai ni te ci ka ve. Halleluiah. Telsiam nin Topan thupha pia ta hen. In ah tua hi in ah, hih i pumpi a ding zong hoih, i kha bek hong gum hi kei bang ci leh i pumpi zong gum Pasian hi. Amen. Tua ahih manin ah haksatna bangzah tan na tuak zongin ah, lungkia ken, Topa tawh lungdam ko in. I lungdamna a hang pen i haksatna tuahna hang a lungdam hi lo a, haksatna i tuah hangin ah Pasian hong ompih ahih man tua tawh a lungdam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah a tawpna Joseph bangin ah guamthuk sungah hong kikhiat hangin ah lungkia ken, tua pen na lametna kah lei hi thei hi, na thuat pauh hi thei hi, na kongkhak hi zaw thei hi, nang a dingin na maban om lohna na sak hangin ah na thuat pauh zong hi thei hi. Daniel bangin ah Babylon ah saltangin ah hong kikaih hangin ah mite salin ah na om hangin ah tua pen tua panin ah Pasian laptoh nading kah lei zong hi thei hi, kongkhak zong hi thei hi. Halleluiah. In ah Moses bangin ah San Tuipi ten hong khak hangin ah amau suahtak nading pen kah lei kongkhak na hi zenzen hi zaw lai a maw. A khak hi napi na hiang tua pen a tua mah tawn lianin ah Pasian in bang ci a leh kongkhak in ah paikhiatpih hi. I lametnate pen gualzawhna tawh hong paipih Pasian hi. Halleluiah. Job bangin ah na supna, nuntakna na tawm tampi suplawhna, sum le pai zong nuntakna, na cidamna na tawm na suplawh kha hiam, Pasian thupha a zah tampi hong piak nop man hi kha ding hi. Amen. Judah bangin ah, Ruth bangin ah, nek le dawn hamsatna maw tawh, innkuanpihte sisan in ah na satna tawh in ah lametna na bei kha hiam? In ah Pasian in ah nang kumpi dinmun ah, Ruth tungtawn in ah Jesu a maisuan pan hong pai hi. Tua hi theih nadingin Pasian nang pen hong zat theih nadingin a kongkhakpih na hihna zong kigen thei lo hi. Halleluiah. In ah David bangin ah guamkuk sungah ahi zong khuazing lakah a tapa Absalom a i delh tawh ci mai ni maw, a tapa i thah ding na tawm tawh lau inah galtai inah om i kumpi khat pen tua dan dinmun na om kha hiam? Na tate lau inah, ahih kei leh na meltheihte, na u le naute khat inah nang mahmah, aw, ka dinmun ka hihna bang hiam cinah Pasian paisan ta hiam, Pasian kawm hiam cinah Pasian a khuaisin nei kha hiam? Tua panin a Pasian a gualzawhna kumpi hong pia ding hi. Halleluiah. Esther kumpi mah banah kam haksatna, lauhuaina tampi inah na kim le pam ah hong tuamcip kha hiam? Inah minam bup le gambup suahtakna in Pasian zatna dong thei kha ding hi. Inah Jonah bang inah khuazing gamlakah mataw, ngapi sungah, tui sung bek lo, tui sung hi lai, tua ciang ngapi sung hi lai, tui sung ngapi om, ngapi sung om lai maw. Inah ka sungah gua om inah gua sungah kei ka om e ci dan khat inah double mahmah hi ve. Inah haksatna pen double mah mate, tui sungah bel tui pan lamto ci leh suakta thei maw. Tua tui sungah ngapi in tua ngapi sungah om hi lailai ciah pen bangci mawk ding maw? Nak zin mahmah ding, a lungsim zing ding hi. A khua mu lo bek tham lo, a ngapi bek sungah zong pen ngapi gen lo, puan bu kikhuh, i mei khat nih zan khat meisa le zong pen khua zing inah a lau bang pawk lo viang maw. Inah a yang inah Pasian in tua pan inah suahtak nang pe nuam hi. Halleluiah. Paul uh mah bang inah, Paul uh le Tilate mah bang inah hong kikilhcip hiam? Tang thei lo inah mataw, na khut le na khe hong kikhihcip hiam? Inah na tan nading thei lo, ka sipuai hoih kei, sum le pai haksatna om ei, ka min sia khin ing ei, min sia, puam sia tawh om khin ing ei hi zong inah, inah khihcipna, mite i muh, neu muhna hi zong thong sungah om inah na kingaihsun kha hiam? Topa min phatphat lel in. Halleluiah. Tua phatna tungtawn inah tua a kikhihna bang hia le, a kikhihna chengte mate, khaute pen kia bek tham lo in bangci, kongpi kihong hi. Phatna biakpiakna sungah tua kongkhak kihon theih nading tawh Pasian hong pia thei hi. Halleluiah.